konsidera katak iha apoiu tomak hanesan maluk sira, hanesan ohin ha'u diskusaun tiha, deputadus, deputadas, para ha'u bele hala'o ha'u-nia mandatu. Agora, ohin husu 100 dias, Parlamentu la iha limite de 100 dias hanesan governu. Tanba ha'u ohin hatete ha'u-nia diskursu, ha'u sei fó kontinuidade ba mandatu ha'u-nian ne'e, saida maka prezidente sesante halo tiha ona, saida mak la di'ak, ami hadi'a. Ne'e devér para hodi fó, serví povu ida-ne'e di'ak liu. Ya. Kona-ba alterasaun lei pensaun vitalísia. Prioridade boot liu. Karik sei haree ka lae? Bem, ami sei tau matan tanba iha posibilidade, mas ha'u atu hakarak klarifika iha ne'e katak lei pensaun vitalísia ne'e altera tiha ona. Priviléjius lubuk ida ami hasai tiha ona. Por ezemplu, mandatu ida de'it sira só hetan 60% ou 65%, se não estou em erro. Kareta ke uluk tenke nasa la iha. Nune'e mós, pasaportes até ninia jerasaun sira tuirmai ne'e la iha, só ba sira ki'ik ne'ebé tenke akompaña inan-aman ba liur. Tanba ne'e mak la loos katak dehan lei pensaun vitalísia ne'e mantein. Klaru katak vontade polítika partidu hotu-hotu ninian bele sesa iha mandatu oin mai, hapara pensaun vitalísia i ami tama hotu ba seguransa sosiál ninia programa hanesan ita hotu hatene. Ita sei fó prioridade ba ida-ne'e? Como é? Pensaun vitalísia. Klaru, maibé sei iha prioridades barak para serví povu ida-ne'e. Ekonomia tenke la'o, kampu de traballu, ami tenke servisu hamutuk. Pensaun vitalísia bele hamoos, la iha buat ida. Ya. Karik inklui mós podér lokál, desentralizasaun. Desentralizasaun ne'e mak ohin ha'u hatete, desentralizasaun ha'u enkoraja ne'e feto maluk sira para atu konkorre ba pozisoens iha munisípius, iha Asembleia Munisipál, iha mós administrasaun, tanba feto barak mós iha kapasidade, simplesmente oportunidade. I ha'u agradese tebes ba ha'u-nia partidu, hanesan ohin ha'u hatete, katak fó oportunidade ba feto ida hodi bele servisu, i hatudu katak ami mós bele kontribui iha dezenvolvimentu ida. Difikuldade saida maka hodi ajuda, saida maka presiza? Bem, ohin ha'u hatete ona, presiza dignifika instituisaun ne'e. Ho ami-nia hahalok, ho ami-nia ko'alia. Ida-ne'e importante tebes. Tanba se ita la dignifika instituisaun ne'e, oinsá ema seluk atu respeita instituisaun ne'e. Ho ami-nia hahalok ha'u espera katak ohin mós ha'u hatete kaer ba Konstituisaun, kaer ba leis ho saida hotu ami tenke kumpre tuir regras ne'ebé. Prezidente, iha kinta lejizlatura, dinámika ne'e hanesan manas uitoan, kompara ho lejizlatura sira seluk. Ita-nia prezidénsia, saida mak ita sei halo harmonia hikas ambiente? Ohin ha'u hatete, dignifika ho ami-nia hahalok i kumpre lei ho Konstituisaun. Ida-ne'e baze ke ita tenke dixiplina, ohin ha'u apela. Se ami mai pontualidade, ha'u sei mai tuur ne'e 9 horas ha'u iha ne'e. Porque se la iha quórum lalais, ami mós sei servisu kleur, ida-ne'e labele, povu hein hela mudansa. Tanba ne'e mak ami iha kompromisus, iha ha'u-nia partidu, ha'u rasik iha ne'e, mas ha'u labele mesak tanba ne'e órgaun kolejiál. Ami hotu tenke hamutuk. Agora, durante ami-nia prosesu la'o ba, maka média tenke superviziona deputadu sira sé mak mai tarde, ya, foti para deputadu sira mós hatene. Prezidente, ita maka fó hakat primeiru muda Prezidente Repúblika feto, ou Prezidente Parlamentu Nasionál feto. Entaun ita tenke garante katak para ba oin, Estadu sei fiar nafatin feto, ka povu sei fiar nafatin feto. Bem, lei fó dalan, buat hatene katak lei eleitorál entre três tenke feto ida. Mas agora feto atu bá ne'e mak nia tenke korajen. Nia tenke, hanesan iha kompeténsia, ya. Nia la'ós de'it kompeténsia para atu lori nia an, maibé nia tenke lee. Servisu todan. Ha'u atu jornada naruk ida ha'u-nia vida. Feto balu hatene, mas sira la brani fali. Nia prosesu sira seluk la iha para hodi hili fatin ida ke estratéjiku, ya, sin, para hodi bele halo servisu ho di'ak. Durante ne'e ami halai tuan halai sa'e, mas ha'u ne'e la iha buat ida. Ya. Prezidente, sosiedade sivíl husu atu sesta lejizlatura ne'e atu halo introdús lei sira-ne'e ba lian Tetun, tanba dala barak lei sira-ne'e ba Parlamentu, ho lian Portugés. Bem, ita-nia problema, ONG sira tenke haree katak iha website Ministériu Justisa iha tradusaun ba Tetun ho Inglés. Ora bá buka ne'ebá mai husu tradús ne'e. Dezafiu boot ida ba Parlamentu tanba deputadus barak tenke ko'alia portugés. Ya. Agora, para ko'alia portugés tenke pratika, tenke aprende. Agora, ha'u la hatene background deputadu ida-idak ninian, tanba ha'u mós mai ha'u la hatene mai halo saida iha parlamentu. Ha'u mai iha ne'e mak ha'u aprende prosesu ida. Maibé ami tenke lee, tenke entende portugés, para hodi interpreta lei sira-ne'e em português. I ha'u espera katak governante sira, membru, ai to'o iha ne'e ami susar boot. Ya. Ida-ne'e mak dezafiu ba ita, mas ha'u hanoin ita tenke ultrapasa dezafiu sira-ne'e. Oke? Prezidente, durante ne'e mós sai preokupasaun sosiedade sivíl ou públiku ligadu ba kada lejizlatura ida sosa kareta Prado inklui halo leilaun. Bem. Oinsá polítika no jestaun? Bem, sekali ha'u sai saida. Agora, be, ita tenke tau matan. Kada atu ona, tanba ita-nia, ha'u labele arriska deputadu sira-nia nosa seguransa para sira atu to'o iha fatin ida ne'ebé ba fiskaliza. Segundu, deputadu atu ba fiskaliza, nia presiza meius para atu ba ne'ebá. Se dehan lalika fó kareta, se polítika Estadu ninian dehan lalika fó hotu kareta, ami sa'e kuda ba, ha'u di'ak hela. Maibé, ho idade ida-ne'e ami sa'e kuda ba to'o foho leten. Ha'u hanoin susar. Ne'ebé ha'u hanoin kareta ne'e la'ós buat ida ke eskluzivu, tanba membru do governu, diretores sira, guarda-costas sira mós sa'e kareta. Agora, marka saida, sa'e polítika saida mak halo labele parlamentu de'it. Be governu imi la tau matan ne'e, imi husu ba governu ka lae? Órgauns be Estadu sira seluk ne'e. Se lalika fó kareta fó saida? Atu aluga karu liu. Manutensaun ida-ne'e rai laran mós karu. Ami atu halo nu'usá? Ami atu opta iha momentu segunda lejizlatura ne'e atu aluga de'it. Mas imi sei mak atu aluga ho risku ida sá ba fó lolon ba. Hah? Iha barak ke atu ona kareta balu la'o ona. Agora, problema boot ne'e, iha balu ke uluk terseira lejizlatura nian la reeleitu, sira lori kareta, ha'u espera katak agora, sira fó fila fali, ami identifika ida aat sira-nian ne'e, ami tenke hola. Ha'u sei ko'alia ho Primeiru-Ministru liga ho asuntu ida-ne'e, para supera situasaun. Tá bem? Kareta ne'ebé, se kinta lejizlatura, parese di'ak. Sei di'ak ka? Ida Pajero Sport. Sin. Tanba ne'e mak ami la iha interese. Tanba ha'u hatete ba ita-boot sira, ha'u ba iha Konsellu Administrasaun, mós ha'u hatete. CNRT la iha interese atu halo leilaun ba hotu. Sira ne'ebé ke tenke halo leilaun, klaru. Ida be ami terseira lejizlatura ne'e, ne'e mais de 10 anos, balu 11 anos, balu 12 anos, balu la la'o ona. Agora, ida be kinta lejizlatura nian não, idade seidauk to'o. Ita bá halo leilaun depois. Ha'u prefere se lakohi entrega ba patrimóniu do Estadu ou patrimóniu do Parlamentu. Ita halo jestaun ne'e, la iha problema. Entaun, ha'u hanoin tenke haree, oke? Prezidente. Tenke para. Agora é a última, é, para? Bem, ida-ne'e aban. Aban não, próxima semana. Tanba tempu la to'o, i ha'u espera katak ami-nia membrus da meza mós bele koopera, tanba iha servisu todan barak tebes ke ha'u tenke hala'o. Agora, desde que foin eleita, asesór sira mai ona ho dokumentu, sabe, ok, mas husi kada da isla. Obrigadu, obrigadu. Astana sei asume husi Opozisaun medu, sei. Ha'u la hatene, hein mai ami sei ko'alia, tá bem? Obrigadu, obrigadu. Com certeza ke tenke fahe papél para ami analisa, ok? Kompozisaun meza kompostu mós husi opozisaun?